Hello, jatun lam sogo ani channel dero. Nog nui to hana ang tabok ready ongjak biang thanai hanlai ang tini oxygen part thanai ang bo oxygen part hana khana jak wai habo sojjo ha tini nai grana nogbo thalai thana ke gaina khana yo hana bumung rok ang bo tini thani mani watei bo manak ja ro ani kopal la bethi ang je din plan khlai sidin watei managa watei phayo samaya to bang thanai ang bo watei klai haba ang thanai je klai haba nong nai tong di ang no phunung nai thapu pat bu phunung nai ang phai lang tabok khanai ang thain tongo tabok lama dre himui tongo ani phagrok na singnai bok thain tong jak ang lai tabok auto lai thanai phai ang tabok auto dre kajak ang tin lai bindas khai sakti thanai auto dre tabok auto starong nai আর কি রে ফুলকি আইনে জমাই রেডি করতে পারবে তো অনেক কপাল খারাপ দে হিনাই পার বন্ধ হনি সাখাও আনি ভাগ তো হাবো পার বন্ধ হতে মানাইবা থানাই পার বন্ধ হবাং মন ফুনুংনাই গেট নজরা ফাইদি লাই সবাই jak tabok mo gate oxygen part ni gate bisi to ma habglak ang oi phatar phunuha next time phainai parbo bondo halaiba sung tabok yang gul ground te thanai siang bu jaga nai thok ho ang oi habo sojjo ha sung taw thain dongo जों सपाइजाक tabok sini plan cancel जों oxygen part dro phaini hinmani bondo oi जों yang gul ground te phaiha iribu jagala nai thawo kangma brok phai iro angbo tini first time si sokpayo nai tongni nokbo jaga nai thok iro scenery rok nai thawo buidi rok khlai mao shooting rok khlai mao Waktu si pindah pelin sanjak nokha kesem mongjak oi camera se clear khle kaya real to lai bira nai tho sal tong lai ar khosa keseng khle kahamang jaga bo bira toroi re lekhang maya nokbo legro ni musu lai phaimana ire kamang salja oxygen par bai kanda chase Pagi lesung ada sakit de thain dongo siang bo jaga nai thopho sung tabok siang thanai nongno phunung nai tongdi sung sapajak ar parket ya yang menai tho jaga kangma yang wati winsi wati si phani ha sati utu jage sung tinla wati manja ha sung besi tong dia sung thasine ha wati phadi lai ang tabok ani phagbai korok saranai ani phagbo sini korok bo mana bai malar na jangna nai jong di eka maladi ani dol bai bucini korong mana tamalai apa sih simi tekan saya tendroi sung tabok thain tongo watai klai kostong nai oi sung tong dia sung yang ara onyo jaga drahap nai sung
quay ra gitu watik lagi yang tong dia seng gitu habzak ram Krishna mission kandara profit kandara kopal kharap ani tini ang aku perisi sajak ani kopal kharap nai seng no thasinai irraha tongai irraha seng exercise khainai bini pore laiseng jani ja no thasinai tong nó thành trong á lẹt rút lại giác và thì bây giờ sưng lẹt ở sang như phải lại và thì bất thằng hả tập lại và thì cầm á thao cái tụi trong á tao với nó phải hết thằng mấy bà đó nó này blog nó la cho nay trong nó đi vậy mà lại nè rồi đó bye bye.